Loron di'ak telespetadores, hamutuk ho ha'u Kenat iha estúdiu Grace Media. Maluk telespetadores, daudaun ne'e, belun Kenat iha estúdiu Grace Media konvida hela ita-nia joven kriativu iha mundu múzika. No durante ne'e mós ita hotu akompaña nia múzika ho títulu Chuva iha channel Vale Nada. Tanba ne'e maluk haree-na'in sira hotu, sé mak ne'e, mai ita dada lia iha minutu balu nia laran hodi koñese no hatene sentidu husi múzika ne'e no iha tan múzika sira, karik iha tan múzika sira seluk, i mai ita akompaña hamutuk hodi hatene informasaun ka detalle husi situasaun ka sentidu husi múzika ne'e loloos. Loron di'ak. Loron di'ak, mós. Di'ak ka lae? Ha'u di'ak, oinsá maun? Iya, stabil. Oke, maun, to'o agora mós ami seidauk hatene naran, no mós públiku liuliu ba iha viewers ita-nia maluk sira ne'ebé akompaña iha YouTube. Presiza atu hatene ita-nia naran kompletu, no karik bele mós naran bolu. Ya, ha'u-nia naran kompletu mak Dilson Sarmento, baibain kolega sira bolu Vale Nada. Vale Nada. Sin. Iha channel, iha channel YouTube, no mós fatin sira seluk ne'ebé ita iha. Ya, maun Dilson, antes de ita sai joven kriativu iha mundu múzika, saida mak ita halo durante ne'e? Sin, ha'u durante ne'e, ha'u kontinua ha'u-nia eskola. Depois hanesan múzika ne'e, ita la hatene katak oinsá mak ita bele sai hanesan ne'e. Oke. Ne'e múzika ne'e hanesan ita iha hanoin balu, ita mós gosta halo múzika. Oke. Maibé ida de'it maka halo múzika ida-ne'e ka, ou iha tan atividade sira ka, mais ou menos? Sin, ha'u halo múzika, além de halo múzika, ha'u mós gosta halimar gitar. Oke. Sin, kuandu hanesan estuda, estuda, hanesan baru gosta halimar gitar. Ya. Maun Dilson, iha kuriozu tebes mós. Maun Dilson, mais ou menos karik ita husi munisípiu ne'ebé? Sin, ha'u husi munisípiu Aileu. Oke, husi munisípiu Aileu. Lalo laran to'o Meta. Oke. Sin, to'o Meta. Ya, karik ita bele hase'e mós ba ita-nia maluk sira iha ne'ebá. Hai, Aileu-oan, di'ak ka lae? Ya. Espera katak Aileu-oan sira, maluk sira husi ne'ebá, bele akompaña ita-nia dada lia ida-ne'e to'o nia rohan. Mais ou menos, maun Dilson, durante ita hala'o atividade seluk além de husi mundu múzika nian, hanesan eskola ka, ou, Sin, atende, além de múzika, ha'u mós eskola. Oke. Sin. Oke. Iha universidade balu karik? Sin, ha'u eskola iha Universidade ICS. Oke. I ao mesmo mós hanesan ho, ita bele dehan artista, eh? Sin. Oke. Mais ou menos, múzika hira ona maka durante ita halo hodi bele iha mundu múzika liuliu ba iha YouTube, mais ou menos? Sin. Iha YouTube, ha'u-nia channel Vale Nada, iha uluk liu ha'u posting tiha ha'u-nia video rua la sala. Oke. Iha ne'ebá ha'u posting tiha, ha'u sente hanesan múzika ne'e aransemen ladún di'ak ka oinsá, iha freelancer balu múzika ne'e. Oke. Entaun ha'u taka tiha. Depois ha'u kolabora fali ho kolega Jange, ne'e mak halo fali lagu ida Chuva, depois ida Chuva ne'e mak agora daudaun iha ha'u-nia channel. Oke, iha channel, mais ou menos, ita bele dehan, ita bele hatete sai katak ita-nia channel mak ida-ne'e. Channel naran? Ha'u-nia channel mak Vale Nada. Oke, iha channel ne'e maka naran Vale Nada. No múzika ida agora daudaun ho ninia títulu? Chuva. Oke. Maluk haree-na'in sira hotu, mai ita akompaña lai múzika Chuva durante ne'e trending iha YouTube. No mós daudaun ne'e ami konvida ita-boot sira hotu, hodi nune'e bele akompaña múzika. No mós ita-boot sira ami konvida hodi rona mós esplikasaun sira ka definisaun husi múzika ne'e rasik. Mai ita haree hamutuk. Ya, belun Dilson, iha ne'ebá ninia títulu katak Chuva, loos ka lae? Ita ho belun naran saida? Versaun husi Chuva ho nia son ne'ebé mak furak, loron nia hamnasa mosu iha. Iha múzika ne'ebá, pas ne'e, ha'u mak hakerek duni, ha'u hakerek pas iha udan. Tanba ne'e mak ha'u hakerek be Chuva, ha'u foti títulu Chuva. Títulu Chuva. Sin. Iha ne'ebá ha'u hakerek versaun husi Chuva. Oke. Tanba kuandu iha udan ne'e, be nia mai nia versaun ne'e la hanesan ho buat hotu, no nia fó nia son ne'ebé mak hakmatek. Oke. No iha son hakmatek ne'ebá halo ita-nia hanoin mós sá hakmatek ou ita hakarak hakmatek. Oke, oke. Tanba iha nia versaun ka linguajen ida ke diferente tebes iha lirik múzika ne'e nian. Mais ou menus karik la'ós de'it iha suva ka udan de'it ka iha tan, hanoin tan sira seluk. Iha ne'ebá ne'e ha'u foti de'it lirik uitoan, iha ne'ebá hanesan ai-knanoik, alin halai sai husi uma. Sin. Lori hotu liku ikus fila tane liman. Ne'e hanesan ezemplu. Hanesan ita mane karik atu simu ema karik tenke fó buat hanesan aman ne'e. Oke. Hanesan simu, hanesan simu ema karik si oinsá ka. Hanesan iha husi ai-knanoik ne'ebá ne'e, ne'e konta hanesan be aman ida nia oan rua. Iha ne'ebá oan ida hanesan nia gengsi, husu ba nia aman hakarak fahe liku. Oke. Depois nia sai husi uma, nia lori tiha liku ne'e. Sin. Ha'u sente Klaru, klaru, klaru. Nia lori tiha hotu liku ne'e, nia bá nia estraga, estraga. Liku hotu tiha, to'o nia sai kiak, nia sai atan tiha. Nia hein nia intensaun ne'e. Ha'u tenke fila fali ba ha'u-nia aman. Ha'u bá, la merese nia bolu ha'u oan. Maibé ha'u bá atu sai atan ba nia de'it hodi hetan han husi nia. Oke. Maibé nia fila, nia aman ho fuan boot to. Entaun, la be, la foti nia sai atan lai, simu nia ho kontente halo fali festa. Oke. Sin, ne'e mak ha'u foti fali inspirasi husi ai-knanoik ne'e, ha'u hakerek fali sai lirik. Oke, iya, tanba iha ne'ebá katak ita-nia inan simu ita hodi halo fila fali festa. Sin, ita-nia aman, aman. Oh, aman. Aman simu ita hodi halo festa. Ne'e, hanesan ne'e karik simu be ema ida karik tenke halo nia kontente. Halo nia kontente. Hanesan ezemplu, be aman simu oan ne'e ho kontente halo festa. Ya, oke. Ya, tanba iha ninia lirik ne'e rasik mós, iha ninia versaun ida ke la'ós halo ema konfuzaun, maibé ita-nia lirik ne'e konsege halo ema kuriozu, hodi bele hatene duni husi sentidu lirik ne'e duni. Tanba iha mós iha múzika to'o iha minutu hira nia laran katak iha oksijéniu ne'ebé halo susar ba ema, mais ou menus. Konsege iha ninia múzika, ninia laran ne'e, konsege iha liafuan ijiene ka saúde mós iha laran hotu. Sin. Mais ou menus. Oh, iha ne'ebá ne'e, ha'u foti ida hipóksia halo ita. Iya, sin, ne'e klaru. Sin, iha ne'ebá hipóksia halo, jadi signifika katak nia la iha ne'e, kan halo ita, ita-nia hanoin halo ita dada iis araska. Dada iis araska tanba saida, tanba ha'u-nia hamnasa nia mak ataka. Oke. Sin. Iha tan, além de husi múzika ne'e rasik, tanba ita akompaña iha maun Dilson, ya? Sin. Maun Dilson ninia channel. Ita iha hanoin ka lae atu bele konseptór tan fila fali ba iha múzika sira seluk, mais ou menus. Sin, ha'u iha hanoin atu konseptór tan. Sin. Iha ami-nia múzika ida mak feto Nico, agora daudaun sei coming soon hela. Oke. Múzika ne'e sai tarde, deskulpa sai tarde uitoan tanba ha'u estájiu, depois kolega mós estájiu. Oke. Ami-nia múzika ne'e tarde uitoan. Maibé, mais ou menus, iha ona prosesu ka lae? Sin, iha ona prosesu. Oke, nune'e bele publika. Sin, bele publika. Iha tempu badak. La promete, maibé tempu badak. La promete. Oke, ya. Maun Dilson, mais ou menus, iha, além de husi mundu múzika, saida mak ita halo tan, hanesan atividade sira? Atividade seluk mak eskola. Eskola de'it. Eskola, sin. Karik iha tan sira seluk? Mak eskola de'it. Oke. Pergunta ida ke presiza mós ami hotu atu hatene ninia resposta katak, tanba saida mak ita hakarak atu inklina an iha mundu múzika? Primeiru, hakarak inklina an ne'e tanba hobi de'it. Oke. Primeiru mak hobi. Iya. Tanba ita mós eskola. Oke. Tuir fali mai, kona-ba múzika, hakarak inklina an iha múzika, dala ruma influénsia mós husi tiu sira, Oke. maun sira, Oke. sira mós iha uma sira gosta toka gitar, Oke. toka gitar, depois sira kanta. Depois, ha'u mós husu sira fó aprende ha'u. Ha'u aprende hatene tiha gitar, loron-loron ha'u kanta ema nia lagu, entaun ha'u kanta ne'e, kayaknya ha'u mós tenke kria ha'u-nia lagu balu karik. Oke. Ne'e para ha'u toka, ha'u karik gitar karik, ha'u kanta ha'u-nia lagu de'it. Klaru. Sin, ne'e, ho ida-ne'e mak, ha'u mós kria tiha ha'u-nia lagu. Ha'u kria tiha ha'u-nia lagu, ha'u kanta, kanta, ha'u dehan, ha'u hanoin fali ne'e, ha'u tenke grava para publika karik. Klaru. Ne'e mak ha'u mai, ha'u sei eskola liu, ha'u la iha tempu atu grava. Ha'u tun fali mai Dili ne'e mak ha'u lanjut eskola universidade, nah, ha'u koñese fali ha'u-nia kolega sira. Ne'e mak ami hamutuk hodi grava múzika. Oke, mais ou menus ita kria grupu balu? Lae, ha'u indivíduu de'it. Indivíduu de'it. Depois mak kanta ho kolega sira. Oh, depois mak ita bele bolu, ita bele. Oke, hafoin ita bele hamutuk fila fali ho ita-nia maluk. Maluk sira. To'o oras ne'e daudaun, karik hanesan ohin maun Dilson dehan katak ita-nia múzika oras ne'e daudaun hira ona? Iha ha'u-nia múzika iha YouTube foin ida. Sin. Maibé múzika ne'ebé ha'u prepara sei iha, sei tuir mai, tuir mai. Iya. Oke, maibé múzika ida ne'ebé maka hanesan ohin ne'e, katak múzika Chuva, baibain sira hatene, no ami sira hirak ne'e hatene katak Chuva Vale Nada. Ya. Mas múzika ninia títulu ne'e maka Chuva, ninia channel ne'e maka Ha'u mak naran Chuva, ha'u-nia múzika mak, ha'u mak naran Vale Nada, deskulpa. Ha'u mak naran Vale Nada, iya. Múzika Chuva, depois feat kolega ida mak naran Jange. Oke, ne'e maka foin maun Dilson ho Jange. Oh, ne'e maka foin kria karreira, Sin, kria múzika ida Chuva. Oke. Vale Nada ne'e ita-nia naran rasik ou ita-nia grupu nia naran? Vale Nada ne'e ha'u foti nia sai husi ha'u-nia alkiña. Oke. Sin, alkiña. Ya, Vale Nada ne'e, nia signifika hanesan ne'e. Ó ita bele kria buat hotu di'ak, maibé buat aat ida kuandu mosu, buat hotu buat di'ak hotu ne'e vale nada. Oke. Bele repete ka? Vale Nada ne'e hanesan ne'e. Ita bele kria buat hotu di'ak. Ita bele kria buat hotu ne'ebé di'ak. Maibé aat ida mosu, ita-nia di'ak hotu ne'e vale nada. Oke. Ha'u hein katak liafuan sira-ne'e bele inspira ita. Ita bele halo buat barak ne'ebé di'ak, maibé karik ita halo sala ida, ki'ikoan ida de'it, ita-nia di'ak hotu ne'e vale nada. Oke. Mais ou menus, ita hanesan joven kriativu ida. Iha tan hanoin atu bele kria tan múzika sira seluk hanesan ohin, iha múzika ho ninia títulu ida Feto Úniku. Oke, durante ne'e ita rasik, ita-nian rasik maka múzika coming song ida ke? Sin, múzika ne'e ha'u mak hakerek. Oke. Depois ha'u kolabora ho kolega ida Jange. Oke. Nia mak halo aranjemen, halo beat ne'e, depois ami rua mak kanta. Oke. Agora sei prosesu hela, nia coming soon mai sai hela, ami sei prosesu hela vídeo, karik iha posibilidade, ami sei publika iha tempu badak ne'e. Oke. Mais ou menus, múzika Chuva, ninia viewers ne'e mais ou menus to'o ohin loron? Iha, horibainrua ka horibaintolu mak ne'e. Ha'u haree nia 220. 220K. Sin, 220K. Oke. Husi viewers ne'ebé maun Dilson haree, saida mak ita sente? Primeiru, hanesan la espera sih. Primeiru kontente. Primeiru kontente. Hanesan bele sai hanesan ne'e. Depois, segundu fali, hanesan hakarak fanu nafatin ita hodi kria nafatin múzika ne'ebé mak foun. Ya. Husi múzika Chuva nian, ita hetan inspirasaun husi ema balu? Kona-ba múzika ne'e? Kona-ba múzika Chuva nian. Sin, lae, liuhusi múzika ne'e, ha'u hakerek, ne'e, ha'u hakerek inspira husi, dala ruma inspira kona-ba pasadu, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Klaru. Tau hamutuk, depois hanoin, hanesan ita la'o ita ambiente foun, ita-nia hanoin loke, entaun ha'u mós koko hakerek múzika ne'e. Iya. Iha prosesu hakerek ninia lirik, iha ka lae dezafius ka obstákulu ba maun Dilson? Dezafiu iha. Iya. Hanesan dala ruma ita koko hakerek hela, ita ka ho alin, ho família. Sin. Dala ruma sira barullu, dala ruma ita hakerek hela mak kolega ganggu, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ne'e mak dezafiu. Oke, durante ne'e. Sin, depois iha múzika ne'e mós, hanesan, ami kan eskola de'it, dala ruma atu foti vídeo mós, iha ne'e tempu ladún di'ak, oke, ne'e, ne'e mak múzika ne'e mós coming soon kleur hotu. Oke. Sin. Ya. Maibé antes de Chuva ita publika múzika ho títulu Chuva, ita ninia coming soon ne'e ita. Sin, publika uluk coming soon. Oke. Ya. Maun Dilson, inspirasaun ka hanoin ou sentimentu husi família ne'e, mais ou menus tuir maun. Liuhusi múzika Chuva, sin, família sira kontente. Oke. Família sira kontente dehan bele kria múzika, maibé tenke eskola. Oke, liafuan sempre mosu mai husi família, liuliu pai, mãe. Iya. Mãe mak gosta ko'alia. Mãe dehan, ó bele kanta, kanta, mas ó la eskola ne'e hanesan. Ne'e mak, oke, di'ak liu mak múzika ne'e mós la'o nafatin, eskola mós la'o nafatin. Oke. Tanba eskola múzika mós bele, tanba ne'e ita-nia hobi. Maibé ita haree fali ba ita-nia nasaun ne'e, ladún tau importánsia ba múzika. Oke. Maibé, oinsá, maun Dilson bele husik hela mensajen badak ba ita-nia parte relevante sira hodi nune'e bele mós tau prioridade ba mundu múzika. Ha'u-nia hanoin atu fó ba. Ya, parte governu. Oh, ba parte governu, ba ha'u-nia hanoin katak múzika ne'e importante, tanba dala ruma, ne'e, dala ruma ita ko'alia de'it, governu sei la rona, liuhusi múzika, ita-nia sentimentu, buat ne'ebé mak ita hakarak hato'o, ita hakarak hato'o langsung de'it, tanba ita iha okos hela ne'ebé ladún to'o. Oke. Tenke importánsia múzika tanba liuhusi múzika, dala ruma bele lori Timor, dala ruma. Oke. Karik ita kria múzika ne'ebé mak di'ak, nasaun rona, ou Timor rona. Entaun, buat sira ne'ebé mak ita hakarak hato'o ne'e, liuhusi múzika ne'e, ema bele rona. Oke. Sin. Entaun múzika ne'e mós faz parte ida ke importante, nune'e bele inspira, ka bele hafanun ema seluk husi parte. Ba ha'u múzika importante, tanba múzika ne'e mós hanesan mós motivasaun. Oke. Dala ruma múzika ne'e mós hanesan mós influénsia. Dala ruma liuhusi múzika de'it bele halo ita bele hanesan hakmatek hanesan. Dala ruma hanesan ita problema mosu barbarak hela, ita rona múzika, dala ruma ita hakmatek. Ita bele, tanba bele inspira fila fali ita. Inspira fila fali ita, bele hafanun fali ita, dehan halo bele ba hanesan ne'e. Liuhusi múzika. Oke. Molok ita husik hela husi, molok ita husik programa ida-ne'e, mais ou menus, maun Dilson husik hela mensajen ba iha maluk joven sira, liuliu ba iha kriatividade, liuliu ba iha mundu múzika ne'e nian. Ba maluk sira ne'ebé mak hakarak kria múzika, tenke semangat. Iya. Lalika sibuk ema nia ko'alia sira. Tanba ema nia ko'alia sira ne'e, ne'e hanesan buat karik hodi hafanun ita. Iya. Ne'ebé koko kria nafatin buat ne'ebé mak ó hakarak atu kria. Iya, mak ida-ne'e. Sin. Ya, obrigadu barak ba maun Dilson ne'ebé prezensa iha estúdiu Grace Media ninian. No mós karik la'ós ida-ne'e de'it mak ami konvida, karik iha tan disponibilidade, ami sei konvida hodi nune'e bele inspira nafatin ita-nia maluk joven sira ligadu ba iha mundu múzika ninian. Dala ida tan, obrigadu barak. Obrigadu mós, ba Grace tanba bele bolu ha'u mai. Oke, ya. Telespetadores, agradese tebes ba ita-boot sira-nia akompañamentu, tanba bele haree direta maun Dilson, ka iha ninia channel YouTube ninian, ita hotu akompaña ho ninia channel YouTube, Vale Nada. Tanba ne'e maluk haree-na'in sira hotu, iha títulu ka múzika ida ke kamisong ita hotu haree, Feto Úniku, sei mosu mai ka sei publika iha tempu badak. Tanba ne'e, husu ba ita hotu atu nune'e nafatin fó korajen, nune'e husu ba ita-boot sira hotu atu nune'e nafatin iha korajen, liuliu ba sira ne'ebé maka iha kriatividade ba mundu múzika, nune'e bele nafatin múzika. Tanba ne'e, maluk haree-na'in sira hotu, hanesan baibain ita hotu akompaña katak múzika ita, wainhira ita rona múzika, sempre kura ita-ninia sofrimentu. Maibé nia lirik oho ita-ninia sentimentu. Tanba ne'e maluk haree-na'in sira hotu, husi estúdiu Grace Media, ha'u ita-boot sira-nia belun Kenneth, no ekipa ne'ebé servisu ba programa ne'e, la haluha atu obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia akompañamentu i loron di'ak. Obrigadu barak. Nada. Ya. Obrigadu mós, maun. Ya. Loron di'ak telespetadores, hamutuk ho ha'u Kenneth.